Parking a go mo he. Parking lui lang kona lai le kha chu la do lo lai he. Chanu Kholneilhing at Helhing nu lam choppina le tute vang thumpina kin ahin, tuni kin thupi chu hile, phattheina chamkim chu chunga kon ahi. Jacob bung 1 chang 17. Kin thempu hile Reverend D Doungel. Date 28 March 2026 Saturday. Amun Tuingamjang. YouTuber ho phaten bol uvin. Tuingamjang hin. Le che tuni sa kithapi nu hin. Thingboi ni jong hung tai ama hi, aji nei ro nunga kipui be be. Ha? Wala. Langa jang. Ngam. Obe. Light. Hung di chu. Thinglhang hin kho nopna chi he me kiti. Nu lam nu jong hung ta. He, he. Nge, chi nopna he boi me. Chi langa hi. In nei nu jong. Ga kisem hoi pan to. Kui. Ta chu, kui ring sum hol ho ta na kilou na lai i ka. Lai he. Noi ta na na lhun u ta. Ma jan lha lhun u ta. He, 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 phai, phai. Langa ho hin customer man la mol thu asuhto pet u he. Dapna sam hen ni. Dapna sa a. Pata ni kikhat ta. Dari hin lai dung hi, anop ma nom hi. Itia nan lhun tam. Ipi ha, na ho chai chu ipi ha, don ni re ham. Hello na. Oh, reception. Oh, oh. Amun i chon diu ta na mi le. Oh, aphai. Itia nan lhun ta. Jan hi ana gi pan ta na. Oh, oh. Nang jong na pi. Oh. Cha, cha. Acha, bia nu jong lang na um ta hela. Aji em lou pi. Phai, phai. As ma ni. Ningthiching village a pat na. Ningthiching village a pat bia nu jong hung he. Loupi mo mo tu chung kin va. Khat na. Ita nan chiu ta na ho. Pu. Jan lha na yo ta. Nu lam te ni lang na gi um ta la. Mi a ba matan kihun mi ni ka ti le nang chu bon na nom na ta. Cha. Sila anu jong kikhu khuai vang kiphat sei gu he. Na to dan chu le ima bol lou na hi kihen. Cha, cha. Oh, chibai bol te pu. Ni het na ma. Vang chu le na ini sei pi ta vo. Nang jan lha ta chu na, na lhun na. Aphai chapa tubul pa vang sun um mong mong e. Kei bu ne ding ka kinep hi. Na mi ho khatvei ka kap le le ta ri te. Na. Na na jao man khat tai. Oh. Sa. Aphai. Tu chung vang hi nom la kilom e. Masa hun lut na vang chu alu chang pa na na hon va. Ngam iti a na na lhun ta. Oh, nga. Tu de, tu de. Mipi mi la sua. Tari si si tu na kang kang tu ni. Lhacha la na jao khat he he na ya. Huti ham a. Ita na kipat va ta na hon mi no ham. Almirah. Ahin. Che. Fridge. Fridge. Hoilang ila min pi bo ve. Pat na hung ki bo. U Jang la. Iti bo la. Ha. Ni vang hi. Gari khu thahdoh lou a chi thei lou na. Hi thei na ve ta. Ni vang hi. Mi kivei a. Mi mun hung su le. Kivei a ma lut ding bou. Kan handang bu chu ka mu ding. Chua ka galvon sut lhang ding. O, mun vang loupi ei silpeh ding. Hello, hello. O nei vonin Emmanuel. Lhasam le ginchat. Tabang kin loupi, upate, apute, in phat, tabang, ei neipi ho hi, upate chu, chia, kipa chu ka phong in, chule, tuni, jam ta pu di ve na hi, chule, bai, ko to la, ko sa upa, chule, ken bo na, tuni ken bo, chu, kipa na, kan phong in he. Lala chun nupate, langa themkhat, hung tikim jep lou diu chu keiho lang to bang khai kanei le neo khat. Ya, ti te phat chu hi, ti la le kati u ahi. Tin dan ahi poi. Ken, ken la kam din bo ka lo ni a tu, kipa tu ni a ka che pa ni tin. Kipa ni tu din bo le dai. Ang hi, to to pa. To to pa. Tu ma tin sa ka nai tan. Bu ya ni. Abanin, Helsing le Thangboi, tuni kin ni teni, tuni mano. Solo pan, abanin, tute tate ho, tunia hung kipute ho. Ni tu ta ho ba. Ale, ka be, Thangboi dinga, a be teni, Ene, echin, pa nama nama jing lo. Pa ne, tu kin ne. Mani, ning chi chi la. Ning chi chi la, um na ta na, bang ne, tu ya la chana hi. Ning ne, pi la ma tu ke pa, tu ko ne. Ngam lo mo, um do lo. Au don sa ni. Ne pa. Ma yo. Ke ta tu tu cha ke ma, ne tu ya la ni pi ma tu ke pa tu, kai ko tin tin. Kai, cha, ni ni ko mo. Ne, ne. Kipa ne to ta vin. Abana, ya jing dinga, ate pu neo, ate pi neo, pi dinga to. Man neo. Kipa ne to pi. Wala to ja ne. Chang te si ko. Kipa ne to pi vin. Ka pon hei, um ju pa min, u hin. Ni te, ni sunga pon ni program to, ana pan tau tin. Tin, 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 ta jalin. Wala ta ka han nan, tile. Touna umna, sumo he jongle, Pathen in damna phatthei peh uva, tuni. Hijong le lungsetna vangin Pakai tuni. Dammo leiset imacha louva, phat le nikho aum tah. Leiset sah tah jong Pathen in kipa thu chunga min ti ka. Phat chunga Pakai Jesu mina ka thum uve. Tunia kagel kadam um pon. Taphonga mei al leng lungin kikiti hen lang. Nomtah in kihoi hen lang. Imun ahung so tale. Lupna chunga blanket kikisil hen lang. Imu le iti anop tadem. Ti hi, hiche ding bou hi tuni hi kagel lel in. Hiche chu kalungthim a kasei lou le, kakilungle teng le nom kasah lou ding jeh a chu. Hichu phat masa kahin seidoh masa hin tin. Anina kasei nom chu ahile, tuni kin hi nom kasa in, kalung among in, kakipah e. Ipi jeh inem itile, Mangamte nupa jong, kin thempu dinga hin geldoh lhon a, keini jong kahung le, Khoken Kolkol, sopi u le nao chen, kimsel in, i umkhom uvin ahile, Khoken langa kin kibol tabang in kagel in, nom kasa in, lungmon kasa in, kakipah lheh jeng in ahi. Chuteng le, Hethin, amani hi pachat lou thei in kagel poi. Tin, bol dinga nom, pu le pa te chonna custom ho. Hiche ho hi, aban ban in ahin bol lhon in. Neiman a bol ding hile, amani na bol ding katahsan poi. Ahilou jal a, hichan geiya, bol dinga nom custom ho. Ahin bol lhon hi. Kagel a hile, mantam kasa lheh jengin, amani chunga jong atum beh in, kipa thu kahin phong e, Pathen in amani jong phatthei boh jing hen. Jong kahi tin, chule, keima hi, adingdoh in kin thempu ding kom jongle, phatthei bohna kiti hi, pute a kona um ahin, kachao thalheng a, pute a dinga taopina kahin nei ding, achaina keiman kahin nei ding. Tao. Amun le phat a Pakai, nangma in neipuilut uva, phat a Pakai, seijal uvin, Pakai, kipah uvin, namin loupi sah, na koma kipa thu Pakai, Pakai, aman, nikho Pakai, kong Pakai, Pakai, hijongle nanga kona Pakai, cha le nao ahin nei na. Leiset a Pakai, toh Pakai kipah tah a achen khom thei jing a. Na loupina ho, na phatna ho tunia kamu khom thei jal a. Pakai, namin loupi a ve dan. Tuni nikho phat in Pakai Pathen Pa. Ni hin ka gam amani, Pakai. Na lungsetna na phattheina tunia amu chan ho gam. Maban a jong nangma phattheina adong jing thei lhon a. Pakai in chen lou pen, Pakai asim lou. Pakai, Pakai, tamtah la. Nangman, Pakai, nangman phatthei. Pakai, Pakai, nangma in na pe in, nangma Pakai, nangma in na Pakai, Pakai, Adam theina ding u, chule nangma toh kipil a cheng anei theina ding u, chule nu le pa thungai, nu le pa jabon ahi theina ding u, chuteng le lekha lama jong chihna le phatna hin nei theina ding u. O Pakai Pathen, pute in vangbohna nataopehna nei natao hi, Pakai nangin nangin tah nasan a, pute a dinga phatthei channa hin nei dingin, kataonau lungset tah in sanpeh dingin katao e. Vai malang. Kipa umin. Tuni Pathen phattheibohna jeh in, kikimunna bang uvin program hall mun a um thei ta hilou le, houbung lamkai hon lung ahin gel uva, tona ding, kimanchahna ding mun ho ahin phalpeh uva, sound hen lang la hijongle, in suhphalpeh nau chunga, houbung lamkai ho chunga kipa thu isei u ahi. Chule tunia kin thempu in Pathen thu a tilkhouna, houlimna giltah eineipeh uvin, kaga sei, kaga phon gil be nom khat chu, tuna kin thempu a eipanpi pau, Reverend Pu le Pu Hoinu ahin neipi hi, tunia kin neinu he dinga dinga, api le apu, Reverend Pu ani sa ahi. Chuna bana, Reverend hi, Reverend Pu anu min lou jong ahi kit in ahi. Hia chu amanin jong ngailutna gelkhohna neitah a, kan eihung lahpeh na hon chunga, avel vel in amani chunga kipa thu isei u ahi. Hung um chengse hi, Meitei gal jeh in, gena ding, thuna ding umlouva genthei tah a galjam hinkho ahin man lai un, chulai a tupa Hemang, haosapu ahi, haopu ahi, amani ucha in jong ngailutna neitah a kan kuteu hi, ana san hon a, tha le jung hihen lang, ipi hijongle, panhuna thei chan a ana panhu uva, tunia hi, in te ho akisahdoh uva, lungmong lhamong a akhosah uva, chulai a kin te ho kabol thei u hi, chulai a Pathen phattheibohna chang, haosapu ahin, anaopa haopu ahin, amani chunga jong kipa thu kahin sei u ahi. Hijongle insung mi, thil ho bol si, ding uvin kati. Ni jao, he pho long. Tao me, tao te. Ajing lo. Ini, dam kun te. Kubai na nung la. Risi. Chuchu hin tin adang aneo neo ho hi, api te ho, iti ti kibuna ho, amaho phan hin te ve. Ipi te nam ti le. Hething ho nei si. Mi hon Hething, Hething ati uvin, kei in. Kanu min lou khat jong ahi jeh in. Deisah tah a, kanu min aman louna dinga, Hekhol kati ahi. Hekhol hi, ji ahin nei in. Aji neina ahin, anung jong, ama jong, genthei hahsa jeh a kisutu ahi. Hijeh hin inchen jong hahsa in, hiche chuna bana, anu in jong ahin dalha kit tan. Nu le pa thenga kingaina anei ding, alhunna kon ding, a u nu a pa ahi. Abana amanin ahin dalha kit tan. Apa jong alang bei ahitai. Hiche laitah a chu igel a ahile, tuni hitabang kin hung um ding chu, ilungthim min in jong amu phah talou, agel phah talou, van kive tabanga kigel ahitai. Hichena bana jong chun inchen hahsat genthei chu achom in um tale. Ama hi Pathen jal in cha hi numei ni le pasal ni li ahin nei ding chu jou hin. Nao bu netna ahin nei din, dam thei talou hel in, kijan, kijan jeng in hinkho ahin mang in, dammo veise tah in hinkho ahin mang in. Alungkham mama jeng jin, akingaise mama jin. Lungthim seina thei pen ti dan chun. Kakoma hin alungdonna, ahahsatna ho, akikhollalna ho, asei sei jeng jin. Kei jong hin ima jong kapanpi thei ji poi. A hospital chena ding hi, sum le pai hi, mi koma batna kathum khom ji khat na, kahol pi ji ahi, ahi chu ahi. Thum thei lou laitah in, anetna chu ahung khohdoh kit tan. Ale ama jong akihul lal mama jingin, akisong lal mama jingin, alungkham mama jingin. Hichun kakoma asei kit in, alungdon behseh phat chun, keiho jong chu, thil jouse kilamthu, kisemthu in kisa, kiboi mama jing ahi jeh chun, kalung u adong. Ahi, hung in lang. Theopaulen koma. Kipetna khambeh hospital lutna ding, kipetna khambeh chu kathum tante kati. Ahile ahung lhonin. Kakihouto doh thei hih uvin ama toh jong, kakimuto thei tapouvin. Hiche a hin, theitui anchoi hon chu keiho in a kache uvin, kadon uvin. Hiti kasei u ahite. I upau toh la ikimuto thei tapouvin, kipetna ding chun keihon sanga hin podoh uvin kating. Hiche a chun, lut in lang hile chun, Pathen jal in, Pathen in nalungset nangailu ding u le nao jong hin gong intin, abanban min nahin kithopi intin, hung che che thei tante katiuvin kalhamon uvin. Hiti chun hospital kati, kahoulim nom lou hi, phat in pi a chu kahung houlim lou hi. Kakipah mong mong e, hitabang kin boldoh dinga jong, kigel lou nunga jong, kin loupi tah molso thei a eikoi ha chu Pathen kahin thangvah in ahi. Chule tuni nikho in, hung kigal jam in hinkho hung kimang jongle, hilai muna Tuingamjang muna, kinte ho jong bol thei a kaum chin, houbung mipite ahin, haosapu ahin, houbung lamkai ho ahin, mipi ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Chule kapu le kapi jong, kapute ho, adang ho hung thei hih jongle, kapu Satthang, kapu Damneh, kapi Hoinungboi ho ahin. Khankho a chu he kin chu kisei ra tam te. Hung thei ve. Nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei. Chule, tuni nikho hin, kanungsang ho jouse jong hin, thilbul a pat hin sei leng, kakipat masanga kakari hi jin, anom nom sei, hallelujah, sap sap diu. Chu ahin, chijeh chun, ngailutna jal a tunia hung kalsong ho jouse nachung cheh uva jong kipa thu kahin seiyin, sagoh kibang hung jong na um pouvin, thil thei, thil mantam tahtah nei choipeh soh kei uvin, hiche ho jouse hi keima lesah ding hile imacha a lethuh jouna ding kanei lou hin, Pathen in phattheina boh soh kei uvin tin, chule kanungsang te ho jong loupi kasa mama jingin, chapang ho atot in, hello, marriage bol jongle chun hijat hi kipoh ro pon nate ati. Ahile chapang phat khat hi hungin mounu gaveng te ho. Ahung uvin taka kana kichen kisai mo ta kana um le mounu jong hahsa a von jong taka kichen kit na kakisem e ati uvin. Go hung ju got chu bang kin nom chu kei chu jingkah pat a mi lunghan lungdam jong kahe he kakipah pah jing hi ti. Hol kisah dan, kin kibol dan chu kalunglhai behseh in nom kasa vale. Ahung jouse jong chu ga kisei sao jep tele, khat, nangho hin hung kijah lou sah tele, chu jan hi kalhun u hin, koima ana um tapoi. Kalungdong mong mong kapa khun tinggui khom hi akitoh a ivet. Ahile, chibai cha jong hung bol lou ta lou. Ami amna ngon la khum jong kisuh talou. Ami dang koima um talou. Ahi phat chun, ahi mu phat chun chibai hung bol uvin koima le um tahen kei vang chun kakigel a chu. Insung mite hung vaihung masa hung, kin nei dite hung vaihung masa hung vaihung kha hi chibai bol tange ta hi lampi a kakigol ta. Hichun amaho hi kin nei dite toh hi hung vin hung lhung masa hung lhung kha chu chibai kana bol in kakipah lheh jingin ahi. Chule, tuni nikho hin, keng le kang a u le nao tampi eingailu a hung kalsong jouse, kipa thu avel vel in chim louvin kipa thu kahin sei in ahi e. Chule, nulam ho jouse chunga jong, kakipah mong mong in ahi e, ajeh chu mun chom chom a kium jongle, ngailutna neitah a, nulam ahi tia, natha najung te ho, nahin pohdoh uva, nanei nagou ho kisan jong nahin pohdoh uva, hichan geiya keima ima hilou, nulam hina a ngailutna neitah a, kilom tah a kin hon hung jen hoipi jeh uvin nachung cheh uva nulam jouse chunga jong kipa thu kahin sei in, chule ajou teng jongle, in neite in, kitup chan in nulam ho toh, ankong nei umkhom sah uvin lang, kipah le thanom tah a ankong ka umkhom diu ahi ti jong chu kaga seinom hin tin. Chule, kaseinom hi atam atam hi. Chule aban, jan lha a chu nangho lunghan le kathei ha, aju va hung kitol ding kati chu. Aju va hung kitol ding, ni va le jongle keiho le keiho kivah tavinge. Chu ahi. Ti chu kakipah val hi. Kin jong hitabang loupi hi kanung nei talou ding, kei kin ahi jeh a chu, aju ava hin toldoh ding, a in neiten ajo lou jongle, Keiho le keiho kisasa ta vinge ta chu kakigon jing ahi. Gena touna lhunna jong chu khoh kasa pon. Ajeh chu ija bu a kakiche ding ap lou. Khosung khat a kiche ding nana chu khoh kasa lou hi jing ahi. Hiche chung chon a chun kei kalungneo lou toh thoh in kakilhonpi ho chu lungneo kit lou chu. O hiche jan khat na ilam khu va kichai chu ne mei tiu tin lam khu va le van hi jing thi anom hi atiu le. Kei chu kathanom cheh cheh, ka inkote na, kamajon te ingailut dan dan chu. Kate kakhang jong ahung in, ate ase vang va chu. Olmo lou chu, hiche jan khat gina chu ipi na lungdon nau ham ati le. Ka chu kipah, kipah, kipah jing kahi. Katuti kipah pa jing hin, ajeh chu kamajon te jouse chunga kakipah in. Ahung jouse chunga jong abel bel in kipa thu kasei in. Kei nei ngailut nau, nei khuto nau, nei tosot nau hi ti kahe jeh in. Mipi lah a ka inkote aphondoh lou hi chu kanop lou jeh a chu lai tah tah thupi lah a chu kahung dindoh ahi. Kama tol jin akham kham in khulang a ima hi hijongle akham kham a hung kidalha jouse hi. Tuni hin ka in ka lou jong kahai ngol tai. Kakipah e ti chu kahin seinom ahi. Thilpha chan chu tan. Pathen in tabang phat pha eipeh jal uvin. Masapen pen in Pathen thangvahna kahin pe masapen in. Kagel lai le loupi kasah lheh jeng in. Keiho chan ding jong kilom hoi pon, ibolna ho hi. Loupi mama jeng in. Hoitah in sei lang kasei jou hoi ahipon. Tuni jong bu le dai nasatah in ju jongle Pathen in tuhin bu ahin phatsah kit na nai le. Chomkhat jou le hung hung ding ahitan. Gari lampang lang hijongle nomtah a iche thei diu ahi. Ikitilsah uva ahile, ani government lou ding anal pet tah a iche kha diu ahi. Kei ache jing kahi. Hichun chomkhat amai le hul jing, chomkhat aju le chepai jing, leiset ahi. Hichun tua ju be uva ahile chun, kho pai pai le, tanu tah kimanchah uva ahile. Nilhah lam le ju chun, kho sel ding ahitan. Ani kicha behseh pou tin, kicha behseh pou tin. Jongle chulanga chun ani kibol hen lang hile, isu le ding ahi hinla. Chulanga isopi sang ahilou le, Moining nu ti ho, insung mi ti ho, nungsang ti ji um ti. Salbung langa ho, ahet pha lou ding hi. Kihet pha lou ding ta. Ahile, kadang jal a jong, phat ho hi. Kipah tah le thanom tah hi mu ahi jin. Amani chunga jong kipah thu sei in, Pathen jong avel in thangvahna kahin pe. Hijongle nu lam ho hi, amu thei jong kamu hi. Ahung jou lou jong kamu hi. Ahung thei lou ho jong. Kipah tah in, hung thei lou jong leng. Nu lam sum chu kan thot diu ahi, nangho jong kipah tah in, ana mang un lang, cho jou thei diu, thil khat khat nana chohpeh diu, nana pe diu ahi ti. Ahung thei lou hon jong kipah tah in, paisa te ho ahin khot ahi ti. Ahung thei lou ho chunga jong ikipah uvin, ahung thei ho, tunia nu lam a hung panga, ahung cheng cheng jong, umna mun chin uva hung ding u hitin, hiche nu lam nu. Thilpeh hi, pe u hite. Hung ta. Mala ka kibol bol tau, kibol bol tau. Kibol bol tau. Mong lo paten. Ai, iti na ma. Hung kitong soh kei a ka pate, ka palen toh kan man se soh kei. Ahinla tuni kei ka ki-ong got got le. Nala teitei ne te ni a te ka hung ding doh pa na se ngap lou sa sa ko. Sei thei pon. Kei sei ding le kipa thu sei ding hin. Kan sei ding lal a um kha jong ni ngaidam diu hin tin. Thu asei thei lou jeh hi. Tia ni lahpeh diu hin Pakai min tin kan nei masa nei. Masapen in, tuni speaker pa chunga kipa thu kan sei nom e. Ama hi, program ka sem nilhah uva hi, a in a kiche lou, phone a ka contact tho. He pu, ka ni kin a hi nang speaker a nei panpi ding kati le, aman kipah tah in, hinge ati, chuche chun, ka hita chu confirm chu ahi jin, ama koma kakicha, kakisei jong ahipon, aman kipa thu sangpi jing, masapen in ama chunga kipa thu kahin seiyin, aman jong ka program te ho eisuhbulhit pi jing, kakipana sangpen kahin phon e, ti chu kasei hin tin. Chujongle, chulai khoa lhacha eipanpi ho hihen lang, chule houbung lamkai ho hihen lang, thulanga mopo ho hijongle, akhoa hihen lang, ahiloule khosunga kin kinei ding hitah jeh in, tipna, ahiloule taona kinei jin, amahon kho eipanpi uvin, hiche bou chu hilouvin, khoa amaho jong hita chu lhacha pang teitei jong apang. Hijeh chun amaho chunga jong kipa thu kahin sei e. Lalcha jong. Nge. Chibai bol tam hai. Min. Ka puang hoi che, hoi che. Nga, nga, chibai bol tam ala koi. Ka loi pa. Ala le. Themkhat ga kap le le ta ding e. Tunu Lhilhing jong tuni vahchoi la ni ngai tah sah hi. Pa me. Chulanga nu ho tuni nu lam kichoppi nu hin, ai, kipah behseh a. Khuti lhai le le jing hi. Lim chu nin thot tong a, tong ba. Kan thot de cha. Si sem hin, ama jong. Tunia kin a loupi tah hung jao hi. Nahung kham, go. First time. First time. Nom nasa na. Nom nai. Langa hi. Ahung gam kon te langa. Atepu ahi. Kim Kim jong tuni program a jaovin. Tua hi ipi bol diu ta. Nom nasa, he ni pha nasa na, kin chu. Chu. Pha na chu na, kin chu. Nge. Pha nasa na. Ha? Na kipa na, na kin hi. Ka kipa mong mong e, gucha khat hung ju hile. Marriage kiti chu imacha hi tuni nulam kicha chu marriage changa thupi jo hi ka kipa mong mong e. Ka hi ja chu na. Tuni a, aman abol a, pha kasah lou khat vang um a chu. Ajeh chu thupi tah a mi lah a kipa thu a nulam ho. Apu te chunga hung khom ho jouse chunga asei. Akhon hi, phatechan hitin koi le kaden a. Aman langa asol lut ta chu. Hichu na. Kabol lam kahet lou. Hichu na, akhon koi dan bol chu hoi hi. Adang se chu hoi sen. Kabol lam kahet lou chu. Athusei jong them sel na. Thing sel he. Akipa mong mong e, nom kasa mong mong e. Akhon koi na di lou. Adang se chu hoi chu okay. Aja val behseh jeh a la bol ahi. Jana pa chu respect pi nom val na. Aji pan phatah na o e. Tuni kin kibol. Mopa hin, ama hi. Pau mi. Ma ya. Na seinom ti mam, neocha khat ga sei ta ri o. Aban ka chi ri ta. Ka seinom hi. Marriage sanga thupi jo hi. Tuni bol. Ajeh chu Hitabang a dia kei kan kigon lou hin. Neocha hin tin ti o ka gel hin. Chi sang ka gel sanga phajol hoi jo a. Pute hon, nupa ten, i bol nau hi. Ka kipah mama jing in. Ka lunglhai sel. Mi mo ga kap le chun ve tong mi vom mel ho jing na. Asang asang hi jing. Gari jong hi. 30 lang thing, lang hum na lai na. Tuni kin hi i vet dan a le tahba ki nulam chop mai mai ra kilom ta lou. Nulam chop dinga chu val, hoi val ta chu. Pui pu ho jubilee ni bet bet ta. Mo sanga thupi jo ta. Okay, okay. Chi gari ho hin tuni hung kalsong ho hi. Nang program a na jao lou jo. Ipi a kiphinpi ha. Nang nom na sa lou ang. Ha, Karen? Paun sai pi na bol ham ga, Hello, gari lock kibol chu iti nang, chi chu nabol a le siri chu la. Hei ya, hei ya, ti chi to lou lai ri chu. Uicha na pe got ham. Okay. Min na kipat got ta. Chilang hi, me kihopna hin. Me jong hi tui le kilom e. Lu, thanom um tho ve. Na kilah ta. Asa phai phai. Ma hi kanu lam la a, neh langa ka kineppi pen hi. Kanu. Nu lam la ma neh da, neh langa ka kineppi pen hin ha bol lo. Nu lam. Ka kap he. Chilanga hi mipi ho hin um e. U Thanggin jong langa um e. Ma kimu le lungmon um pen e, tu cha di chet hi. Na ho la, bu na neo tam. Na ne lou lai u na. Boi Kim, nu lam chap ni he. As, langa kanu lam ho special tah a kibolpi he. He langa tuchanu na um kit ne. Tuchanu hi. Bu kine kit, a kimane kit. Bu kine kit, a khot ka vet jong le ngim sel iti tucha ham. Acha, la um he ka tupa he. Sasang nom nam tuni. Nom na sa nam? Ipi me ha? Hello, ipi me ham ve tong o. Ni hello. Na du na am? Chi nu lam ho hin. Ipi ham ho na kichoi chu? Saba. Saba ha. Nu lam ho bou chang. Nu lam ho bou na. Okay. Langa hi nu lam ho, tuni nu lam chop kiti chi a main program a thupi pen ahin. Nu lam ho hi saba khat khat kipe a, chule tuni kin kineipi nu dinga a sopi sanggam ahi jeh a hi aneh khom uva hinkho nom tah a man u hin Kuki custom a dinga jong nu lam chop kiti hi thil thupi tah khat ahi ti chu i ga sei nom u hi. Chula hi nu lam lamkai teni hin. Saba jong len tah tah na sem ve. Lunglhai lhai um e tuni saba kisem chu. Nu lam ho hin. Na. Ka ngai, na du na am? Na sa na chan am? U chang na sa. Oh. Ipi sa ham? Ha? Ipi sa ham? Ha? Ipi sa ham na ni eh? Na lunglhai na men ni? Lhai e, lhai e, abol hoi e. Oh, ipi ha na kichoi chu? Saba he. Ipi ra nang saba na chan ha? Ai, kei ka chan lou le, achang di um lou. Na. Nu lam na hi ji lo. Nge. Nong ka saba de, nong ka saba de. Chilanga, chilai lai na kisempi ho hi. Nu lam ho hiuvin. Tuni kin kibol lona pen nu lam chop kiti. Chi hi, ma ho hi. thum ding ham. Ka masang hi ka vetsah ding, mi asi, oh, geldan ahah ngei jie. Golu neipi ho lah a, phatbeh hi hin vang o. Ajeh chu nahin nathua kamu bangin, Kolosia bung 2 chang 3 a kisei bangin, thina le hetna gou nasel chu neipeuvin, O Pakai, katauve. Aumsa jong lamang thei pa, aumlou jong, oh, umsah thei Pathen nahi e. Kangaichat kathum ho hi, lungset in neihin pe o. Ajeh chu nahin nathua kamu bangin, Kolosia bung 2 chang 3 a kisei bangin, thina le hetna gou nasel chu neipeuvin, O Pakai, katauve. Navangbohna ngaicha kahi, uicha in bon, oh, apu an mal alo thei.